Знапы ахьаԥссоз аԥсуа сахьаҭыхҩы Валери Гамгиа инапкымҭақәа даҽакы иалаҩашьом. Урҭ рыхәҭак аҭыӡқәа дырҩычон акультуратә ханқәеи ашколқәеи рҟны. Хәы змам ирҿиаратә ҭынха иахьа аамҭа риааирц иаҿуп. Еиҷаҳарыла реиҭашьақәыргылара аҭахуп. Ҷыдала ари аус азы Аԥсныҟа иааԥхьоуп Санкт-Петербург аҟынтәи ареставраторцәа. Аусура нап адыркхьеит. Мы осмотрели многие произведения знаменитого выдающегося абхазского художника Валерия Гангии на предмет состояния сохранности. Нами проведён осмотр визуальный и аудиотактильный состояния сохранности, то есть состояние красочного слоя, состояние грунта, состояние холста, наличие загрязнений, наличие прорывов. Сделана большая работа по картограммам, то есть все какие-то нюансы, которые требуют реставрации, отражены на схемах. Великолепные совершенно работы, которые требуют, конечно, реставрации. Это наследие Абхазии, это наследие мировое, не побоюсь этого слова. И, конечно, эти работы должны пройти целый цикл реставрационных работ. Помимо реставрации основных монументальных работ, сохранившихся, ещё планируется провести, значит, как всем известно, в Национальной галерее был пожар, да, и основные монументальные работы автора сгорели во время этого пожара. Большая трагедия для всей республики. А к счастью, у нас есть определённые цифровые фотографии данных картин. И по этим цифровым фотографиям можно выполнить полную копию, то есть называется это железорепродукция картин. И данные специалисты Санкт-Петербурга готовы взять на себя, значит, этот объём работы и воспроизвести эти работы в том полном объёме, в котором они были. Аҟазараҿы ԥсра зқәым Валери Гамгиа ирҿиара уамашәа еиларсын. Жанрк аҿы даангыломызт, еснагь иҿыцу гәеиҭон, илшара, ибаҩхатәра аԥишәон. Ажәа асахьаҭыхҩы иазаарԥшӡом уи илаз аҟыбаҩ, абас азгәарҭоит инысымҩа иазхьаԥшхьоу аҭҵааҩцәа. Валери Гамгиа ихьӡ адҳәалоуп 1970-тәи ашықәсқәа рзы Аԥсны амонументалтә сахьаҭыхра аиҭаира. Иахьазы иааԥхьоу аҟазацәа зеиҭашьақәыргылара аҭаху аусумҭақәа рыҭҵаара иаҿуп. Ҷлоу ақыҭан игәаҭан иусумҭа апанно Абрыскьыл, насгьы егьырҭ имонументалтә сахьақәа. Очень хорошие цифровые фотографии у нас сохранились благодаря этому альбому, который создавался. Этот вопрос тоже будет подниматься и будет решаться. Там большой объём работы, потому что сгорела лыхнинская работа полностью, которая находилась в Дворце культуры Лыхны. Сгорела работа «Рождение нартов», которая находилась в школе нартской. Сгорели три больших фрагмента Абрыскила в Чилоуской работе. Но все эти работы, я хочу сказать, что они все оцифрованы, да, и возможна ихняя полная репродукция. Эта работа будет вестись. И одновременно, значит, это всё будет сделано к юбилею автора. Как всем известно, в 29-м году будет 85-летие автора, и к этому времени создана государственная комиссия, которая занимается данными вопросами. И к этому времени планируется полностью выполнить репродукцию всех этих картин и разместить все эти картины, которые монументальные его картины, они должны находиться там, где они находились исконно, да, в Лыхнинском дворце, в Чилоуском дворце и в школе. Валери Гамгиа Аԥсны зҽаԥсазтәыз асахьаҭыхҩы, аҳәынҭқарратә символикақәа абираҟи агерби равтор, иара убас аибашьратә ҳамҭақәа, Аԥсны афырхаҵа, агәымшәаразы амедал, Леон иорден дравторуп. Иахьазы аҟазацәа раара ахықәкы аиҭашьақәыргыларазы имҩаԥыргаран иҟоу аусура амҽхак аилкаара ауп. Шьазина Ханагәыԥҳа, Алхас Ԥсардиа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра.